Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Rabbimin rahmeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hamdolsun bizler de iyiyiz güzel kardeşlerim. Bir 15 gün falan oldu yanlış hatırlamıyorsam. Oldu mu olmadı mı tam bilmiyorum ama bir hafta olmuştur kesin. Bir hafta aradan sonra diyelim karşınıza geçtik. Biraz rahatsızdım değerli kardeşlerim. Onun için bir türlü video çekmek nasip olmadı. Biraz toparladım kendimi işte. Yani mevsim dönüşlerinde illaki şöyle bir kırgınlık, bir rahatsızlıklar olabiliyor. Artık yaşlanıyoruz, büyük bir ihtimal ondan da olabilir. Hani 30'lu yaşlarda, 20'li yaşlarda böyle bir sorunlar yaşamıyorduk ama artık yaş gittikçe yaş artık kendini belli etmeye başladı diyelim ama yine de ne diyoruz? Hamdolsun Rabbimize diyoruz. Bugünümüze ulaştırdığı için sağlığımızı, sıhhatimiz yerinde olduğu için ne kadar Cenab-ı Hakk'a hamd etsek azdır güzel kardeşlerim. Şöyle gördüğünüz gibi biraz önce pazara gittim. Pazardan birkaç ihtiyaçlarım vardı. Tabii ki gerisini de eşim tamamlayacak. Allah ondan da razı olsun. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size ama gerçekten alım gücü çok fazla zorlaşmaya başladı değerli kardeşlerim. Rabbim yardım etsin, güç versin, kuvvet versin. Gerçekten çok zor çünkü çok çok fazlasıyla uçmuş. Düşünebiliyor musunuz? Aslında marulun zamanı değil mi? Kışın marul daha muhteşem olması gerekirken 5 lira 6 lira değerli kardeşlerim. Dereotudur, şudur budur. Yeşilliklerin hepsi uçmuş. Aslında zamanı biraz daha düşük olması gerekirken hatta diyorlar ki işte dolar şöyle böyle pazarda konuşurlarken insan kulak misafiri oluyor duyuyorsun işte dolar yükseldi diyor olacak işte olacak işte diyorlar yani bilmiyorum Rabbim yardım etsin gerçekten çok pahalı bir ıspanak 8 lira 9 lira değerli kardeşlerim kilosu ama ne yapalım almadan bütçemiz el verdiği süre içerisinde almaya çalışıyoruz ne yapalım. Gerçekten alım gücü zorlaşmaya başladı. Hele bir de çok kalabalık bir aile ise Rabbim yardım etsin diyorum. Velhasıl şöyle sizi döndüreyim bakalım. Şöyle sizi döndürelim bakalım da gösterelim size neler almışım. Evet değerli kardeşlerim şöyle göstereyim. Çekirdeksiz üzümü ben çok seviyorum. 15 liralık çekirdeksiz üzüm aldım. Kilosu 12 liraydı yanlış hatırlamıyorum. 15 liralık aldım ben. Şöyle armutlar 10 lira kilosu. Deveci armudu da 10 liraydı. 2 tanesi 1 kilo geldi değerli kardeşlerim. Bunu da 15 liralık aldım yanlış hatırlamıyorsam. Greyfurt aldım. Sıkacağım, içeceğim. Çünkü eşim de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Şu gördüğünüz 3 tanesi 10 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Patlıcanın kilosu 7 lira. 3 tane aldım. Vardı dolabımda. Ispanak aldım. 8 liraydı. 8 lira mıydı 10 lira mıydı onu da tam unuttum. Neyse 1 kilo ıspanak aldım. Şöyle narın kilosu 7 liraydı. 2 tanesi 1 kilo geldi değerli kardeşlerim. Bakalım ilk daha sefte yapacağız. Eşim seviyor ayıklayıp yiyin. Şifa niyetin olsun inşallah. 2 tane 1 kiloyu aşkın nar aldım. Şöyle göstereyim ama iri narlarım değerli kardeşlerim. 10 liralık da mantar aldım. 18 liraydı kilosu. 10 liralık aldım. Şu dereotu 3 lira değerli kardeşlerim. Tohumlarım var. Değerli bir kardeşim vardı. Onları ekeceğim. Bakalım dalından kopartır kopartır yeriz en azından. Saksılarımı ekeceğim. Şöyle bir bugün limon ucuzdu değerli kardeşlerim. Şöyle bir filesi 2,5 liraydı. Normalde 5 liraya da var ama kilosu 5 liraydı. Ben 2,5 liradan aldım bir filesini. Tabii ki 5 liraya da var. Yani ama hiç fark eden bir şey yok. 5 lirayla 2,5 liranın arasında hiç fark eden bir şey yok. Ha, iki file alan 5 liraydı. Bir file alırsan 3 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Aldıklarım bu kadar değerli kardeşlerim. Görmüş olduğunuz şeyler hemen hemen 105 lira falan tuttu sanırım. Cüzdanımda bir 10 lira mı 15 lira kadar falan para kaldı değerli kardeşlerim. Tabii ki bunun hani sadece meyvesini aldık. Bunun yiyeceği nerede? Sebzesi nerede? Yani sadece meyvesini aldık. Sebzesi nerede? Tabii ki sebzelerin birkaç parça bir şeyler dolapta olduğu için onları alma gereği duymadım. Salatalığımla domatesimi falan da
Eşim getiriyor, Allah razı olsun, bittikçe. Benim aldıklarım bu kadar değerli kardeşlerim. Tam tamına 105 lira para tuttu. 15 lira kadar cüzdanımda para kalmış değerli kardeşlerim. Ama olsun, ne yapalım. Rabbim ağız tadıyla da tüketmeyi nasip eylesin. Herkese de envai çeşidini nasip eylesin değerli kardeşlerim. Bizlerin daha güzelini sizlere versin Cenab-ı Hak. O zaman şunları biraz dursun burada. Şöyle bir İçecek hazırlayayım kendime. Şöyle bir yarım saat kadar dinleneyim. Çünkü çok yoruldum. Bizim buraları bayır olduğu için biraz çıkarken zorlanıyoruz açıkçası. Şöyle biraz dinleneyim. Daha sonra yemeklerime geçeceğim. Evet değerli kardeşlerim, şöyle kendime ikisi bir arada Nescafe yaptım. Yanına da şöyle koydum. Biraz dinlenmeye geçtim bakalım. Daha sonra yemek yapmaya geçeceğim mutfağa tabii ki. Köfte yapacağım. Pilavım var. Pilavın yanına köfte kızartacağım. Tavuk çorbası yapacağım. Daha ne olsun, hamdolsun Rabbimize diyoruz güzel kardeşlerim. Dışarısı güneş var ama çok soğuk. Hatta sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok fazlasıyla esinti var değerli kardeşlerim. Yağmur yağsa belki bu kadar olmaz ama yağmur da yok. Havalar çok güneş gidiyordu, bakalım Rabbim hayırlısını illaki nasip edecektir. Hayırlısını göstersin Cenab-ı Hak değerli kardeşlerim. Yağmur da tabii ki isteniyor. Zamanı aslında bugün Aralık'ın Kasım'ın kaçı bilmiyorum ki. 18'i mi 17'si mi? Öyle olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, o zaman bana şöyle afiyet olsun. Bakalım gün bize neler gösterecek güzel kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, pazarlıklarımı yerleştirdim. Ondan sonracıma şöyle dinlenme kahvesinde içtik. Hep birlikte zaten gösterdim size de. Şimdi burada tavuk çorbası yapıyorum. Yalancı tavuk çorbası. Şöyle sarımsak var içerisinde. Şunun içerisinde neler var onları söyleyeyim size. Şimdi bir yemek kaşığı kadar un koydum zeytinyağıyla. Onu hafiften kavuruyorum. Şunun içerisinde de şöyle bir tane yumurtam var. 2 diş sarımsağım var. 3 yemek kaşığı kadar yoğurdum var değerli kardeşlerim. Yarım da limon suyu sıktım. Bunu bir yemek kaşığı kadar da un dedim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Belki de demiş olabilirim. Bunları güzelce çırptım. Şimdi burada da unum kavruluyor. Bir yemek kaşığını kavuruyorum. Bir yemek kaşığını da çiğden koyuyorum. Şöyle haşlamış olduğum tavuklarım var. Bunları tabii ki daha önce haşlamıştım. Kalan etlerimi böyle kutunun içerisine koydum değerli kardeşlerim. Dondurucuya atmıştım. Şimdi onu daha önce çıkarttım, böyle biraz daha salsın kendini diye. Bunu da içerisine ilave edeceğim. Çorbamız hazır olacak değerli kardeşlerim. Evet, böyle çırpmaya devam edelim. İşte hep koşuşturmaca içerisindeyiz. Şimdi hafif bu kavrulsun bakalım unumuz. Sonra soğuk su ilave edeceğiz içerisine. Biraz boğazlarım yanıyor değerli kardeşlerim. Büyük bir ihtimal herhalde grip olacağım. İlk önce şöyle bir karışım yapayım kendime bakalım. Kendime karışım yapacaktım. Limon suyu, karabiber, bal, onu hep birlikte yapalım istiyorum. İlk önce şu çorbamı bir hazırlayayım. Daha sonra onu da size göstereceğim değerli kardeşlerim. Ben Covid olduğum zaman kız kardeşim yapmıştı. Öksürüyordum. Gerçekten muhteşem bir karışım. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi unum kavruldu. Kıstım altına şöyle. Biraz su takviyesi yapalım. Karıştırmaya devam edelim değerli kardeşlerim. Ben bunu böyle çırpmaya, karıştırmaya devam edeyim. Aşama aşama devam edelim bakalım. Evet değerli kardeşlerim, bütün karışımı koydum içerisine. Şimdi tavuklarımı da koydum. Şimdi bunu ben böyle karıştırmaya devam edeyim. Daha sonra biraz ılıdıktan sonra çorbanın tuzunu koyacağım. Kesilmesini istiyorum. Biraz karabiber ilave edeceğim. Biraz da kimyon koyacağım içerisine. Sonra üstüne toz biber
ya da pul biber kızdırıp çorbanın üzerine gezdirebilirsiniz. Ama ben gezdirmeyeceğim çünkü çok fazla yağlı olsun istemiyorum değerli kardeşlerim. Çünkü unla kavurduğum için biraz yağ koymuştum içerisine. Ondan gerek görmüyorum ama istiyorsanız yağ gezdirebilirsiniz. Tereyağı da olabilir. Normal yağda gezdirebilirsiniz. Arzu, tercih sizindir. Arzunuz sizindir değerli kardeşlerim. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben çorbamı karıştırmaya devam edeyim. Evet değerli kardeşlerim, yalancı tavuk çorbam hazır. Şimdi karışımı da hazırlayalım. Çorbamı kapatayım ben. Evet. Şöyle kıvamı da. Çok güzel oldu değerli kardeşlerim. Şimdi şöyle bir kapatalım bakalım. Hadi bakalım. Sen dinlenmeye geç. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi bu öksürüğe falan birebir deneyin, yapın derim. Gerçekten boğaz yanmasına falan 10 numara. Şimdi burada yarım limon suyunu sıktım. İçerisine koydum. Şimdi şöyle bir çay kaşığı dolusu karabiber. Çok acı ama gerçekten 2 seferde öksürüğü boğaz yanmasına geçiriyor değerli kardeşlerim. Şöyle bir çay kaşığı karabiber. Şöyle Trakya'nın balı. Bir tatlı kaşığı da bal değerli kardeşlerim. Tabii ki bu bal çok yiyemem. Çok fazla sevmiyorum balı çünkü. Şöyle onu da attık içerisine. Şimdi ne yapıyoruz? Çok az bir şeyde kaynar su takviyesi yapıyoruz. Şimdi benim biraz boğazlarım yanıyor demiştim. Şimdi ona çok iyi gelecek değerli kardeşlerim. Şöyle karışımı görün. O kadar acı olacak ve ama gerçekten şifa kaynağı diyorum. Şifa deposu. Öksürüğe gerçekten birebir. Boğaz yanmasına birebir. Ben bunu şimdi biraz sonra içeyim değerli kardeşlerim. O zaman ben artık videomu da kapatayım. Bugün koşuşturmalı bir gün oldu. Allah nasip ederse farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Sizleri Allah için çok seviyorum. Hoşça kalın.